govorite engleski? Little. Very good. Guten Tag. Guten Tag. Do you speak English? Yes. Parlez-vous français? Oui. Pa govori srpski, brate. Da ti cijel svet razume, bre. Ajde. Tag. Bitte? Bitte, ich bin Kamerad. Kako beše majke mogu? Vi ste Jugosloven? Javor. I ja sam. Pa znači možemo naški. Samo bez psovki. A koga tražite? Pa Slobodana Mihajlovića, zvani Bob. Je li tu stanuje? Da. Da li mogu da ga vidim? Evo, podsjetnica. Uđite. Hvala. Alo, ich bin Boriva Šurdilović, Kamerad von Bob. Biteš? Guten Tag. Ich bin Boriva Šurdilović, Kamerad von Bob. Bitteschön, Helena von Weingarten. Nemoj da lomiš jezik, zemljak, možeš naški. Ajde, upadaj.